Assalamu alaikum dostlar. Sizler men birge Ali KZ. Bugün bizler MTA oynaytın bulamız. Özümüzün serverimiz dostlar. Sizler de kelip oynağınızlar. Oynağınızlar dostlar. Siltemesi tümünde bulat. Короче, menin kasımda Mix dostlar. Assalamu alaikum. Ya dostlar, kazır bizler serverimizde biz degen konteynerler şaykasını salgan bolatınbız. Bunu əli oyuncularda bilmeyd. Özümüz birinci tek serik köreyin deyip jatırmız. Şimdi Mexico'mızın kazı kolumuzda 90 milyondan bar. Şimdi bizge maşina beru mümkün dostlar. Mix gördün be konteynerlerde. Yerde Jansit degen короче bizim polisiye jür. Abaylanızlar Jansit'nin gözüne tüspengizler. Так, біздің серверден IP адресі бар. Егер жаза алмаймын десеңіздер, менің екінші каналымда кеше ғана жақында видео шығардым, мата жазу. Соны көріңіздер достар. Ал біз видеоға ораламыз. Mix, давай. Бұл жерде контейнерлерді саған үйретіп кетейін, түсіндірейін. Мына көк контейнерлерді көріп тұрсың ба? Көктер средний, орташа көліктер. Ал бұның ішінде көліктер болғанда көлікте машиналарды шықпауы да мүмкін. Мына Дубайский міне. Dubai деп жазылып тұр. Короче, қымбат, қымбат көліктер, 57 миллионның аукционы. Ал мына Россия дегендер, ол уже төмен достар. Ал енді үшеуінің таңдайсың. Бұл жерде және де 15 секундтан кейін күте тұр. Қара, жаңартылады 13 секунд дейді. Күте тұр. Контейнерлер жаңартылсын, сосын біз бастаймыз достар. Қараңдар. Және де бүгінгі видеоның демеушісі OneHub екенін ұмытып кетпеңіздер. Сілтемесі төменде ғой. Так, 60 мың теңгеге дейін промокодты терсеңіздер, Алик деген 60 мың теңгеге дейін ақша береді достар. Ал, міне жаңартылды. Давай Mix біреуін баста. 90 миллион. Ортасынан бастай. Ортасынан давай, ортасы қазір көк контейнерден бастайын деп жатыр. О, Mix 4 миллион салды. Қазір 25 секундтан кейін көреміз. Сен салып кешей, маған салсын дейді. Қайсан. Йо, май 49 миллионға өшіріп сияқты достар. Ал достар, міне Mix-тің уақыты азайып қалды. 2 1 машина шыға ма? Айбай. Тым жоқ. Ана жерге бар енді Mix ішіне барасың. Мына жерде айтты бас. Сол жағындағы сол жерде. Мен оны изат. Сат жібересің анандай. Шмотка, момоттылар ғой киім кешек. Так, мен енді сен көкті аштың ба? Мен де бір көкті ашайын. Мына шеттен барамда мен Mix-тің қолына дым шықпады достар. Мен 2 миллион 900 мың міне. Мына жер келесіңдер, айтты басасыңдар сол жақтағы. Сосын мына жерге баға жазатын жерге мен 3 миллион 4 миллион. 4 миллион кетіп қалды ма? Так, мына жерге ой 3 миллионнан артық жазу керек екен достар. 3 миллион жарым жазайтшы ал. Ал менікі кетті. Короче, менің негім YouTube деп. Мен де қой жіберемін. Тағы ма? Йо, Mix-те қой жіберейін де тұр ал. 14 секунд қалды достар. Қараңдар. Йо, майо. Сосын достар, тюнинг дегенде кам краскілерді істедік. Біз матовый краска, кәдімгі, сосын қандай? Ма, 5 минут күт дейді ғой келесі. Сен енді келесің істей алмайсың. Короче, 5 минут күтесің. О! О! Йо-май, кабан шықты, брикки! Е-бой! Е-бой, болмайды, әдейі істеп қойған. Жоқ, өзім сразу тек. Маған киімдер өріп қойған. Айтты басасың, мишкімен бір басасың, өзіңе қалдыру дейді достар. Арам, өзіне мәшін алып қойған. Нағара, Миксе. Е-бой, қарамай, қарамай. Базар жоқ, қараңдар. Йо-май, кабан ұтып алған соңынан тюнингті жасау керек, настройкаларын жасау керек, аяқтарын қарай кіріп жатыр достар. Ал Mix, уақытың болды ма? Қара да. Қой, элитіне кеттім мен енді астағысына. Элитіне, йо-май, неше 35 миллионға Mix ашайын деп жатыр, прикинь. Йо-май. Сенен қалам ба? Қой, машина шықпай қалды қазір. Базар. 40 миллион салып жіберді Mix деген. Базар жоқ достар. Біздің мата сервері кіріңіздер, IP адресі төменде, VK группасына да тіркеліңіздер достар. Біздің сервер баяғыдан мықты, өздеріңіз қараңыздар, бірақ кейбіреуіңіздікі ойынан шығарып жіберуі мүмкін. Ол енді слабый компьютер немесе слабый интернеттен достар. Ал мықты компьютерлеріңіз болса, онда смело ойнайсыңдар. 7-6 Жанситтің көзіне қарап тұр. Ал көрейік деп жазып тұр ғой. Дым шықпайды шығар. О, Мишо. Йо, Mix-ке дам шықпады достар. Так, мен қарап. Әдейісте қойған. Жоқ. Мен мынаған 60 миллион саламын. Ал Mix менде 60 миллион ұшырып қалайын деп жатырмын. Йо, мен 60 миллион дейді. Қазір 62 миллион салайын. 62 миллион саламын. Дайынмын. Ал көреміз 30 секунд достар. Йо, майо. Мен қабаным тұр ма? Қабаным тұр екен достар. Қабаным ойдым бар. Босқа кетіп отыр. Ей, тұра, қара. Қазір спорт көлік шыға ма екен? Шықпай ма екен? Йо, майо, не шығады екен? Көрейік. Қара, спорт көлік шыға. 3, 2, 1.
Ой, айттым ғой. Әдейісіп қойған. Ой, читер. Достар, RSP мынау не деді? Не машина еді? Айтып тұрмын ба, өзің жанды жатып қойған. Ей, мынау шын, шын. Ой, читер. Давай, мен бірінші ашып көрейін. Давай, сүйт. Солай шығар. Достар, қараңдар, RS8, достар. Йо-май-йо. Так, 24 миллион қалды. Екі машина үшін микстен ұттым, достар. Кам, мынау ойластырылған дүние емес, шынайы кам. Ал, достар, үшінші раунд. Короче, енді микс. Мен бастайын бұда, микс күте тұр. Давай, сен баста. Мен бастап көрейін, 2 миллион 300, 3 миллион дейді. Мына қымбатын ашайыншы мен кішкене. Может, түсіп қалар. Так, мынаға мен 4 миллион 200 мың салайын. Достар, қараңдар, 4 миллион 200 салдым. 3 миллион салып жібердім, микс. Микске дым шықпайтын сияқты ғой қазір. Давай көреміз, достар, қараңдар. Мынау, короче, средний машиналар. Шыға ма екен? Қытпай ма екен? Осы жол маған дым шықпайтын шығар. Микске бере қойыңшы, маған керек емес. Керек емес. Сау болшы, керек емес. Ішінде анда киім кешектер ғой, қазір сатамын ғой. Саған машина шығады. Оу! Так, мынанда киімдер шығады, достар. Портқа сатуды басасыңдар. Міне 56 мың, 48 мың. Сөйтіп сатып жібересіңдер. Сөйтіп пайда көресіңдер, кішкене енді ақшаларын қайтарады. Ал, достар, 4-ші раунд, короче, ақша бәрін құртам. Давай, до конца ақша құртылғанша. Элит нелер қайда? 2-0, короче, енді мына да жарыспайтын сияқтымыз ғой, что-то. Элит неге ақшаң жете ма не? 40 миллион ғой, ой. Не? Кидем, ну қайдан шығарған ақшаны? Банктен алған жоқсың ба? Жоқ. Үрейік, 5 секунд, 4 секунд. Давай, осы жол микс сен аша беріш. Мен күте тұрайын. Машина шығамақ. Ууу, саған дұрысты басар жоқ. Құтты болсын, йо-майо. Так, Audi-ін алып алды. Қалдырып қойған соң ғой. Қайсы шығарш. Енді түстерін өзі ақ қылып береді. Ай, бұл. Өзі номер қоясың, короче. Короче, достар, біздер ЭКХ-ға келдік. Енді қазір мен тонировка жапсырып аламын. Микс тонировка жапсырып алған. Осы жерден тонировка жапсырасыңдар. Мынаны таңдайсыңдар, и сосын мынаны былай қоясыңдар. Міне орнату тегін, достар. Енді жүр микс тюнингқа барайық. Бірінші мына тюнинг. Тюнингқа кіреміз ба, микс? Так, жаттап алыңдар, достар. Доп осылені. Тюнинг өзі бар ма екен бұл көлікке, соны көріп алайық. А, кішкене бар екен, достар, қараңдар. Так, енді мен тюнинг жасайым. Так, миксті менікіндей қылып жасайды ғой қазір. Точно. Так. Глушақ па, анау решет дей ма, не ол дейді? Решет қой, че? А, алдының бірдеңесі өзгеріп жатыр, короче, қойдым ал. Қараулам, Аффендер дейді. А, анау, мен, аңғара крыласын андай болады екен. Енді осындай қылып көрейік ал. Миксте соны істеп жатыр. Так, алдыңға мынанда қоямыз, осылар. Бәрін қоямыз ғой, короче, не бар еді? Көрейік не болатын дейді. Алдыңға бампер дейді. А, анандай ма? Йо-майо, достар, қараңдар. Колхоз болды ғой. Жалпы спорткар, спорткар болады қазір. Спойлер бар ма? Спойлер жоқ екен, достар. Спойлер өзінде де тұр ғой. Карбоновый. Так, болды. Осы жерде, короче, тюнинг жасайсыңдар. Әр машин тюнинг әртүрлі. Мына жерде титанка қоясыңдар. Титанканы қазір мен қояйын ба? Давай, титанка қойып көрсетейін сендерге. Дисктер тізімі. Бұл жерде міне дисктерді таңдайсыңдар. Мысалы 15 деген, міне мынада әртүрлі дисктер бар. Мына жақта түсін таңдайсыңдар. И сосын қоясыңдар, достар, көрдіңдер ғой, түрлі-түрлі дисктер бар. Мына жерде бүйтіп размерін шығарсаңыздар болады, жалпақтығын шығарсаңдар болады, қисайтсаңдар болады, бүйтіп әртүрлі. Міне жалпақтығын шығарасыңдар, бүйтіп мышканың оң жағын бұрып бүйтіп қарасаңдар да болады. Короче, мен енді диск дегенде қоймай қояйын. Так, маған бар ғой, достар, ең қызығы мына жерде тюнингте краска ұнап тұр, достар. Новыйдан краска салдық біз серверге, қараңыздар, достар. Покраска, яғни негізгі түсі. Так, мен Audi-імді қандай түске... Сен қандай қалдың? Мен де сондай қылып шығармайын дегенім ғой. Оранжевый бір. Так, достар, мына жерде түстер бар. Міне хром деген түс бар. Бұл, короче, көлік жылтырап тұрады. И матовый түс бар. Сосын перламутровая дей ма, сондай түс бар, достар. Короче, осыны мен таңдаймын. 500 мыңға сатып аламыз. И сосын білесік түсін кішкене қызыл қыламыз ба, достар, қараңдар. Мынау көрдіңдер ғой, сәулесі қызарады сонда, көрдіңдер ма? Күн түскен кезде, короче, хамелеон сияқты өзгереді ғой. Бұны көк қылдық, біз енді мынаны сәл ашықтау қыламыз, достар. Ашықтау қылсақ, вообще мама агон ғой мынау деген. От қой кәм. Так, енді мынаны. Ей, болсаң мен не істеп кеттім? Күтпішіш. Мен машинамды көресің. Йо, майя, соска болды ғой мынау, достар. Қараңдар, болды, шығамыз. Қараңдар, йо, майя.
Арандар менікінің түсі дейін болған сияқты. Емен, түсті қараш. Көрдің ба? Ал, короче, микс таныстырып отыр көлігіңді. Мынаның түсі не пеле мынаның? Атта дерзкий, ішінде жоқ түсет қой. Қандай түс мынау? Миллион жарым түсі ма? Хром ба? Иә, иә. Йо-мое, микс хромды қойған, а капоттың үстінде бірдеңе қалып қойыпты ғой бір. Наклейка ғой, наклейка ғой, әлі шықпаған салонның. Е, базар жоқ. Так, менікі деген жаңағы перламучный ма, сондай, короче, сондай түс қара, әдемі болып тұр ғой, кәм достар. Комментарияға жазып кетіңдерші, YouTube качествоны құртып жүрмесе. Иә, екі түс кәм, мына жағына қою, мына жағынан ашық болып көрінеді. Дерзкий болып тұр, достар. Міне осымен біздің видеомыз аяқталды. Давайте аман сау болыңыздар. Мына жерде не Жансейт деген полиция жүр. Короче, адам өлтіріп қойсаңдар, осы полицейлер сіздерге келетін болады. Қамайды. Кәдімгі шын өмірдегідей қылдық сервер сондықтан. IP адрес төменде, кіріңіздер, ойнаңыздар. Давай, Микс, соңғы сөзің. Иә, жақсы, сау болыңыздар. Иә, достар, қараңыздар видеоларды. Тағы да күтіңіздер, достар. Бірталай адам болып түсіретін боламыз ендігіде. Давайте.